Ais dul chun páirce do Chorcaigh is a bhuaigh ar Chiarraí i gcluiche ceannais na Mumhan agus tá ionadaí ag 14 chumann ar an bhfoireann seo. Tá taithí leis na sinsir ag leithéidí Kieran Heston agus ag an gcaptaen Stephen Cronin ach is ar John Mullins is mó a bheidh brú b'fhéidir tráthnóna más é siúd a bheidh ar Conor McCarthy. Anois beidh céile comhraic Heston, Ryan McAnespie ag taisteal siar fén bpáirc. An leanfaidh an Corcaíoch é nó ná déanfaidh, ní fios. Seo é an tríú bliain aige Seán White ar fhoireann seo fé bhliain is 20 Chorcaí. Thug sé siúd ana-thaispeántas i gcoinne Chiarraí agus d'aimsigh sé cúl cinniúnach chomh maith. Go deimhin féin, scóráil naonúr ar fad an lá deireanach. Reathaí fórsúil is ea Seán O'Donoghue. Fathach fir is ea Brian Coakley, an príomh-naoscaire go dtí seo. Agus cé nach bhfuil puinn scórála déanta aige, sé Peter Kelleher a dhéanann na gluaiseachtaí a shní le chéile go minic, sé Michael Hurley a chríochnaíonn iad. Athrú amháin atá déanta aige Muineachán ar an bhfoireann a thosaigh i gcoinne Thír Eoghain do chluiche an lae inniu. Tá an cúl báire Conor Forde an-chumasach ar fad agus tá a chaptaen Kevin Loughran ar aghaidh amach sa chúinne ansan. Anois triail mhór is ea é seo do Barry Kerr agus do James Mealiff, beirt a bhí leis na mionúir an bhliain seo imigh tharainn, agus beidh Mikey Murnaghan broidiúil, a déarfainn, ag faire Peter Kelleher. Siad Niall Loughman agus Aaron Lynch a bheidh i lár na páirce acu agus chun tosaigh atá na himreoirí is mó aithne. Mar chosantóir le cois a imríonn Ryan McAnespie de ghnáth agus tá sé féin agus Barry McGinn agus gan dabht Conor McCarthy ar phainéal na sinsear. Siad McGinn agus McCarthy na príomhnaoscairí acu ach níor cheart do Chorcaigh leis neamhshuim a dhéanamh d'Fheargal McMahon sa chúinne. An t-aon athrú ná uimhir 19 Adam Traynor a bheith istigh ansan in áit Michael O'Dowd. Bheanntraí, Seán O'Leary. Neart maith léirithe má tá aige Loughran stop ag cur stop leis anseo. Seo chugainn Powter. Íseal talmhaí ach ní fhágann san ná go bhfuil sé cumasach. Ceann san buailte isteach i mbéal an bháide agus go deimhin féin thairis an trasnán ag imeacht ón gcúl an talún ansan aige Donal Meegan. Isteach anseo go dtí McGinn, faighte thar n-ais aige. Comhimirt an-shnasta, an-oscailte anseo agus ba cheart go mbeadh pointe an chomhscóir, rud atá ag an leath-thosaí láir McGinn. Freagra iontach ansin ó Mhuineachán agus thosaigh sé leis an píosa scil sin iontach ar an chliathán nuair a ghair Barry McGinn isteach, fear thar a bheith cruinn ar fad. Cúl agus 15 cúilín faighte aige go dtí seo. An-scór ar fad ansin. Sea, slí anseo mar a bhfuil. Fear an chúinne, nó b'fhéidir é Traynor a bhí ann ach seo gluaiseacht faid na páirce aige Muineachán, McGinn chun an dlaoi mullaigh a chur ar an ngluaiseacht. Á, ceann de ghluaiseachtaí na bliana b'fhéidir fiú. Á, leigheas luas ansin ó Mhuineachán ach arís eile Ryan McAnespie mar scuabadóir a ghair sin amach agus chuaigh sé an bealach ar fad. Now, ní raibh na cosa aige nó ní raibh neart sa cosa agus rinne sé an rud ceart, phioc sé amach Barry McGinn, thiontaigh sé ar an chiotóg agus. Hurley ar a chéile comhraic. Isteach anso go dtí Coakley, déanta ar fheabhas ar fad aige sin agus scór ana-dheas, ana-néata ar fad. Coakley, leathscéim den scoith agus curtha thar an trasnán. Anois an chic amach dulta in ar éag ar fad ar fad agus níl tásc ná tuairisc ar chosantóir anso agus buailte aige O'Donoghue, cumhacht isteach aige siúd a d'fhir na cuaillí ach a gcuntais déanamh bhflaitheas cá raibh a chosaint. Agus 5 bhomaite ar an chlog a bheag nó a mhór agus just 5 chúilín den scoith. Níl faic curtha thar an trasnán ó chiceanna saora go dtí seo, a Bhriain, achan rud ón imirt agus tá i bhfad barraíocht spáis. Now ní dóigh liom go mbeidh Muineachán róshásta seo mar tá sé seo ag dul le stíl Chorcaí thar níos mó ná stíl Mhuineacháin so beidh orthu b'fhéidir giota den spás a dhruidim síos mar tá an cluiche i bhfad ró-oscailte go dtí seo. Sin dhá chic amach as a chéile anois dulta amú ar Mhuineachán. Isteach anso go dtí Powter. Sonc sa drom ach gan aon mhoill air a d'iarraidh an imirt a chur sa tsiúl babhta amháin eile. Stephen Cronin. Airde acu agus buntáiste ó thaobh airde ach idir an dá linn James Mealiff ag gabháil chun tosaigh ansan agus Dylan Quinn á leagadh chun talún ach tá sé faighte istigh anso anois agus gan aon mhoill fén spéir ar Fheargal McMahon á chur san thairis an dtrasnán. Tá an aoinliú cruinn go maith ag an dá fhoireann. Yeah, tá luas ag Muineachán ró-ard ansin and sílim go bhfuil sé ag dul sa leabhar, i leabhar an Bhuel, fuair sé slap sa phus anso ceart go leor. Yeah, bhí an lámh cineál ard go leor agus ina aghaidhse ar an ócáid sin ach arís eile an. Agus gan aon deabhadh fén spéir ar fear Dhubh Amhlacht agus é sin déanta ana-dheas ar fad, níl sonrú arís in aon chor aige. Rí Uladh ansin sa chluiche ceannais, bhí sé thar a bheith cruinn ar fad agus tús iontach déanta aige inniu. Sea, mar sin agus don gcéad uair, Muineachán gafa chun tosaigh. Seo chugainn Powter anois, tógtha aige agus láithreach bonn baill gafa laistigh de Mealiff, na cosa aige. Ar an leathchúlaí láir, cad a dhéanfaidh sé anois? An tarna duine curtha dhó aige Powter trasna an chúil agus cúl ansan aige Peter Kelleher ach ní hé sé Kelleher atá ann ach Powter a chruthaigh. Yeah, críochnaithe go slachtmhar ansin ag Kelleher ach Powter, a leithéid de scil. Cuireann sé James McCartan i gcuimhne domh sna nóchaidí, nó Darran O'Sullivan fiú do Chiarraí. An dóigh gur ghearr sé isteach ansin, ní raibh siad ábalta lámh a chur air. Iad do Chorcaigh go maith ábalta ruathar a dhéanamh agus gan dabht, a luaithe a deireann tú é sin, cailleann sé seilbh. Anois seo chugainn ar an bhfrithionsaí iad. Meileff. Ruathar maith déanta aige siúd gan aon Chorcaíoch ag cur isteach ná amach ar McGinn agus coiscéim dheas leataoibh anso agus é curtha sa líon! Ana-chúl ar fad agus freagra ar fheabhas ar fad aige Muineachán anso. A leithéid de chúl ansin a Bhriain agus arís an luas sin a dúirt muid, a bhí muid ag caint faoi 5 bhomaite ó shin. Píosa scil den scoith ansin agus nuair a ghearr sé isteach, sílimse féin b'fhéidir go bhfuair an cosantóir lámh ar an liathróid ach chríochnaigh sé suas díreach isteach san eangach ansin agus freagra iontach ó. Captaen Chorcaí ag déanamh go maith. Sean White anois, trasna go dtí Quinn. Is chífidh sibh an fear gortaithe anois sínte ar an bpáirc. Bhuel, tá an ceamara dulta up beagán ard ansan ach tá botún nó dhó anois. In imirt na gCorcaíoch, dhíoladar go daor as an dturas deireanach le báide. Traynor titithe gairid. Sé an fear lár páirce a d'iarraidh sos a thógaint dó fhéinig ach a pháirtí ansan déanta go maith aige Niall Loughman. Gan éinne laistigh anso den dtosaí agus tá sé thairis an trasnán is dóigh liom, an brat ardaithe istigh agus sin é Meegan is dóigh liom. Yeah, scór iontach ansin lena chiotóg ó Donal Meegan mar bhí orthu bheith iontach foighneach ansin. Bhí stop curtha leo ag Corcaigh mar a fheicimid ionadaí ag teacht isteach ach thiontaigh Meegan ar a chiotóg ansin agus scór an-mhaith ar fad. Mar sin Francis Maguire istigh in áit Adam Traynor. Phreab an ceann san beagán níos aoirde ach níl aon mhí-ádh ag baint leis sin, drochiarracht ceart. Trasna na páirce anso mar a bhfuil Kevin Flahive. Anois tá fear lár slí aige O'Leary ach é buailte isteach agus é buailte aige Coakley istigh agus an guala tógtha aige tá fear laistigh de. Seo chugainn Seán O'Donoghue, fear Inis Cara agus ana shábháil fós aige Coakley. Ó gheobhaidh siad an tríú deis b'fhéidir. Pointe a thógfaidh Harkin má tá, más féidir sin a dhéanamh. Ana shábháil aige Conor Forde. Pointe ar deireadh thiar ach. Le 30 soicind lán go barr d'aicsean. Yeah, sábháil faoi dhó ansin. Iontach ansin ag Conor Forde agus bhí sé thar a bheith maith in ullmhú fosta. Arís eile, nuair a bhog siad an liathróid amach arís, sílim go ndearna sé iarracht é a chur thar an trasnán ach is beag nár thit sé isteach san eangach agus a leithéid de shábháil ó Forde, thar a bheith cinniúnach ar fad. Sea, bhuel, do léirigh Forde i gcoinne Thír Eoghain gur cúl báire maith. Coakley nó beidh Kelleher ann an turas so. Buaite go maith ansan. Tacaíocht ag teastáil anois agus, bhuel, lag-iarracht eile ach Coakley gafa in airde san aer agus tá fear laistigh. An babhta so thóg sé an pointe ach tá airde na bhfear istigh ag cruthú fadhbanna. Gan aon amhras ar bith. Rud ar bith ar an talamh tá leathsheans ag Muineachán ach rud ar bith san aer mar seo tá cúpla ollpheist ag Corcaigh i ndáiríre in Coakley agus Kelleher ar imeall na cearnóige agus pé rud a théann isteach. Faighte aige Seán O'Donoghue anois agus na cosa tugtha leis aige ar aghaidh an chúil, am aige é féin a shocrú. Ba cheart go mbeadh Corcaigh chun tosaigh anso, 3 cinn as a chéile aige sna Corcaígh agus iad gafa chun cinn. Yeah, scór iontach. É féin síos agus bhí sé ábalta é a chur díreach thar an spota dubh. Arís deacrachtaí aige cúl báire Mhuineacháin leis an gcic amach. Hurley, buailte isteach seo chugainn Harkin anois. Sásta le cúl, cheapas go raibh sé chun tabhairt fé phointe ach iontas na n-iontas, tagtha sin é tríú cic amach dulta in éiric ar Mhuineachán. Yeah, tá siad faoi bhrú ó thaobh na ciceanna saora, na ciceanna amach de agus nuair a thug siad an pas isteach chuig Ryan Harkin, rinne sé an rud ceart, lig sé air go raibh sé ag tiontú isteach ar a chiotóg ach nuair a bhog sé amach arís ar a dheiseog, chríochnaigh sé go slachtmhar ansin. Aige muintir Mhuineacháin. Gan aon amhras, caithfidh muid sin a fheiceáil arís. Bhí an cuma air go raibh sé go raibh sé ábalta bogadh thart. Ó, a leithéid de scór! A leithéid de scór, tá sé ráite agat. Cuma ar McCarthy go raibh sé amuigh sa chúlghairdín ach raibh sé ceart go cic éirice agus b'fhéidir cárta a bheith acu. Bhuel, nuair a fheiceann muid arís, pas iontach isteach agus rinne Donal Morgan rud ceart, chuaigh sé thart é. Bhuel, b'fhéidir go ndeachaigh sé thíos chun, síos chun talaimh giota ró-éasca ach a leithéid de fhreagra ansin ó Conor McCarthy. Caithfidh siad níos mó den liathróid a fháil isteach chuig a leithéid de McCarthy. Fear thar a bheith cruinn ar fad ach tá siad cruinn go leor go dtí seo, a Bhriain. Sea, an lámh in uachtar is dócha d'fhéadfá a rá ag an dá aonad tosaigh. An fear bainte amach aige. Isteach i lár slí, Michael Hurley. Arís, a luaithe agus a thagann sé chun talún, bíonn sé iompaithe treo amháin nó treo eile agus pointe breá. Á, scór iontach. Seán McGinn, uile géar, buailte isteach lena chiotóg aige, bíodh sé géar nó leathan a bhuachaill, sé an dá mhar a chéile aige seo é. Yeah, scór. Sa 3 neomat tá am cúitimh gortaithe fógartha. McGinn, am aige marc a thógaint ach tá sé imithe ar chlé. Níl, ná an diabhal é! Díreach laistigh den gcuaille. Ana-phointe. Ana-phointe ar fad ansin agus caithfidh, you know, níl siad ag druidim isteach gar go leor air. Tá barraíocht spáis ag McGinn ins an chéad leath seo. Sin cúl agus 5 chúilín faighte aige. 1-4 ón imirt agus tá barraíocht spáis ag na tosaithe ar fad agus a leithéid de dhromchla. Níl an ghaoth ag cur isteach nó amach ar na himreoirí agus má tá siad ábalta pasanna cruinne a chur isteach chuig. Donoghue a bhí ansan ach pé scéal é, Muineachán ag teacht in athuair, neomat go leith le dul go leath ama. Faighte anso aige McGinn, scaoilte uaidh láithreach aige Ryan McAnespie. Ábhar spáis anso agus Maguire, tá McAnespie cliathánach leis, 5 mhéadar is 40 ón gcúl. Isteach anso go dtí Maguire arís. Comhimirt agus ana-shlachtmhar McMahon leis an bpointe agus tá na scóranna so gach aon cheann geall leis níos fearr ná a chéile. Yeah agus éist leis an slua Mhuineacháin anois sa seastán a Bhriain, tá siad tógtha agus muid ag druidim isteach ar leath am ach rinne siad an rud ceart ansin, cinneadh iontach ciallmhar ansin, bhog siad an liathróid. Ach deirtear liom gur imir a athair, a sheanathair agus a shin-sheanathair iománaíocht le Fánaithe an Ghleanna agus, bhuel, tá dúchas maith sa bhfear. Ceann san buailte isteach aige, beagán gairid b'fhéidir. Buailte chun cinn agus turas so beidh Michael Hurley ar an dtaobh so den bpáirc ach tá an Ciarraí arís tar éis an lámh in uachtar a fháil ar Aaron Lynch. Agus buailte isteach, cuachta go hálainn ar fad aige. Pointe ana-dheas. Ana-mhaith. Sea, fear nach bhfuil ach 19 mbliana. Ó chumann Dhubh Thamhlacht, ceann so buailte isteach aige ach an cuaille buailte dála Chorcaí. Ní bhfuair Corcaigh faic as ach tá pointe faighte aige Muineachán as. Seolta thairis an trasnán ansan aige fear a. Athrú déanta aige Muineachán sa mhéid is go bhfuil Kevin Loughran curtha ar Hurley acu agus fágann san Kerr b'fhéidir chun dul chun cinn agus bhí sé ag caint mar gheall ar sin liom ag leath ama. Fanfaidh mé go fóill leis Mark tógtha tapaidh, seolta isteach aige Powter ansan agus é sin thairis an trasnán. Ach arís eile Hurley. Sea, mar a chonaiceamar cárta buí faighte aige Peter Kelleher ach ana-cheann faighte san aer aige Harkin. Trasna anso, Seán O'Donoghue ag aige marc a thógaint. Ba cheart go mbeadh cúilín ansan, rud athá, dhá cheann. Dylan Quinn a bheidh ag fágaint sara i bhfad ach idir an dá linn, ceann san faighte arís agus Cronin pas deas coise chomh fada le Hurley. Guala tógtha aige, an dá chois curtha fé, bonn maith fé Mhichael Hurley agus cúilín álainn eile. Mothaíonn tú just an bhrú ag tógáil ó Chorcaigh anseo agus a leithéid de neart. A leithéid de chothromaíocht anseo ó Hurley. Bhí sé ábalta an sonc a thógáil agus arís eile bhí sé ábalta, láidir go leor agus cliste go leor. Sin buailte isteach agus an-chuma air sin, caithfidh mé a rá, laistigh den gcuaille ar 8 mbliana anuas aige Corcaigh ach níl puinn craobhacha uile-Éireann buaite sa tréimhse sin acu agus bheidís ag súil le ceann b'fhéidir a bhuachtaint i mbliana agus mar le scóranna den tsórt san ón bhfear nach bhfuil ach tagtha isteach Ronan O'Toole gach seans go ndéanfaidh siad é. Sin scór dochreidte amach is amach ansin. Bhí sé luasmhar ansin. Bhí go leor brú air ó Donal Meegan ach bhí sé ciallmhar go leor chun é féin a shocrú síos agus a leithéid. Fosta, beidh radharc againn air sin sara i bhfad ach an imirt ag dul ar aghaidh. Seo chun Francis Maguire, siar go dtí Conor McCarthy. Beirt curtha dhe aige McCarthy, slí déanta go hálainn ar fad ag an lántosaí agus an pointe aimsithe ach cad a tharla don bhfear thall? Tá cúilín den scoith ansin ag McCarthy. Trioblóid ach idir an dá linn McSweeney ag dul isteach ansan do Chorcaigh ach an tseilbh buaite aige Muineachán ar aghaidh an chúil. Tá pointe anso ar a thoil aige McGinn. Amach go dtí McCarthy. Anois Dessie Ward agus sin é an cúigiú cúilín sa chraobh seo aige Dessie Ward, b'fhéidir an ceann is tábhachtaí díobh. Á, ceann thar a bheith tábhachtach ansin do Mhuineachán. Bhí siad i dtrioblóid, ní raibh siad, ní raibh mórán cruthaithe i ndáiríre le 5 bomaite anuas a Bhriain. Ach McCarthy agus McGinn arís, an chomhimirt agus an chomhthuiscint idir an bheirt acu, chruthaigh siad spás do Ward ar an chliathán. fad aige. Scór iontach tábhachtach ar fad do Mhuineachán. Is dóigh liom leis, Mark, go bhfuil sé cóir a rá go bhfuil Barry McGinn imithe as an gcluiche beagán le tamaillín anuas. Fuair sé raidhse scóranna sa chéad leath. Féach air sin de scil aige Sherlock, an pheil ardaithe. Buailte isteach ansan aige. Ana-scór ar fad aige fear Chumann Barra Naofa. Sin buille trom síceolaíoch buailte aige ar Mhuineachán. Díreach é agus na fir ionaid a tháinig isteach do Chorcaigh, bhí siad feiceálach go dtí seo. Bogtha chun cinn beagán Maguire anois, coiscéim leataobh ach tugtha chun talún aige Michael McSweeney agus tógfaidh siad an pointe. den pháirc agus anois deis measartha éasca ag McCarthy. Anois mar sin Conor McCarthy gach aon cheann díobh so anois thar a bheith tábhachtach. Súil nuair a bhíonn sé i mbun ruathair, an bhfuil an ceann san fada go leor? Tá, díreach! An trasnán glanta agus an tarna babhta, freagra maith aige Corcaigh láithreach ar phointe de chuid Mhuineacháin. In airde, fear a d'imir chomh maith i gcaitheamh na sraithe do Chorcaigh, Sherlock istigh ag feitheamh le pas. Faighte aige Powter. Buailte aige siúd lena dheasóg. Seo imreoir le deáramh. Imreoir den chéad scoith ansin ach arís eile thosaigh sin le Hurley. Nuair a thug sé pas dó féin ach arís chríochnaigh sé suas i lámha Powter agus nuair a ghearr sé isteach bhí sé thar a bheith cruinn agus i ndáiríre ní leor é sin do Mhuineachán mar achan uair a bhogann siad níos cóngaraí do Chorcaigh tá freagra ag Corcaigh agus caithfidh. ar Forde. Ardaithe isteach aige ar chlé agus ar fóraoil. Seo Dónal Meegan, go leor leor den bpeil fiscithe aige siúd sa tarna leath, Barry McGinn. Brúite amach aige Corcaigh, ní dhéanfaidh McGinn aon díobháil agus é ina leath fhéinig. Bualadh mór groí, giorra anála déarfainn ar Bharry McGinn ach an imirt aige Mealiff anseo. Fear thall ar an dtaobh thall, ag liúirigh ag lorg na caide. Faighte anseo acu agus tá siad ag iarraidh bearnaí a bhaint amach Mullins agus cic saor eile géillte. Tá sé le tabhairt fé ndeara go bhfuil na Corcaígh sásta na ciceanna saora a ghéilleadh agus go deimhin féin na cártaí a mhealladh ar mhaithe len é seo a chríochnú. Bhuel, sílim go bhfuil siad ag imirt an clog anois agus aithníonn siad go mbeidh an cúl de dhíth ar Mhuineachán má tá siad ag dul a bheith ábalta teacht ar ais sa chluiche seo. Tá Corcaigh sásta na cártaí d'achan dath a phiocadh suas ag an phointe seo. Tá siad ag smaointiú leo féin má tá siad rómhall ní bheidh siad ábalta 4 chúilín as a chéile a aimsiú chun comhscór a fháil nó fiú 5 cheann chun an cluiche seo a bhuachaint. Fhad is go gcoinníonn muid an cúl amach síleann siad go mbeidh siad slán sábháilte. Mar sin san gur 1-5 a fuair McGinn sa chéad leath ach sin é an chéad cheann aige sa tarna leath ach fágann sé cúl eatarthu agus maireann siad go fóill. Ach arís eile, bhí freagra i gcónaí ag Corcaigh mar a fheiceann muid é ag cur an ceann furasta seo thar an trasnán. Bhí Corcaigh. Craith as an líontán agus tá siad á oibriú isteach de réir a chéile anso amach anso. N'fheadar ab é sin Mac Bennett, siar dtí McAnespie. Sin pointe dóibh ceart go leor, ach is mór an chuid é 2 phointe nuair nach bhfuil ach 2 neomat agus 20 soicind agat. Yeah, dhá bhomaite ag dul chomh luath is a thagann an cic amach seo, caithfidh siad an ceann sin a bhuachaint. Má tá siad ábalta é a bhuachaint, ní bheidh fhios agat, b'fhéidir go bhfaighidh siad deis eile ón réiteoir. Ach arís eile, tá seo an cic amach is tábhachtaí ins an chluiche. Laoch na himeartha mar a, bhuel, fan. Fan go fóill anois, tá Powter tar éis an pháirc a ghlanadh. Sé seo atá roghnaithe agat, Mark. Ó gan aon amhras, bhí, bhí, bhí Michael Hurley just ar bharr a chumas inniu. Bhí sé lárnach in achan rud maith a rinne Corcaigh agus tá an gradam tuillte agus tuillte go maith aige. Sea, tá, is dóigh liom, Peter Kelleher bogtha amach go lár páirce aige Corcaigh chomh maith céanna. I dtreo dheireadh na himeartha anseo, d'iarraidh, bhuel, sea, tá cad tá á rá agam, tá Kelleher. go bhfuair sé an chic saor. Anois an slua á dtiomáint, á ngríosadh, a d'iarraidh an scór déanach a dh'fháil agus tá cic saor buaite ceart go leor acu. Anois táimid gafa thar 3 neomat mar a chíonn sibh is dócha go bhfuil san ar eolas ages na himreoirí agus deinim amach go gcaithfear é a chaitheamh isteach i mbéal an chúil agus dorn a chur leis más féidir. Yeah, níl ach aon rogha amháin acu anois a Bhriain, é a chur sa bhocsa agus guí. Críoch drámatúil mar sin, ardaithe isteach aige McGinn, tá Doran ag imeacht ar dalladh ansan istigh, ardaithe leis ages na Corcaígh agus tá an cluiche leathcheannais buaite aige Corcaigh anso sa Tulach Mhór, rud a dh'fhágann gan dabht Corcaigh agus Maigh Eo á fhéachaint le chéile i gcluiche ceannais na hÉireann fé bhliain is 20 ach dála an chéad chluiche, cluiche d'ard-chaighdeán anso, go háirithe an chéad leath agus tá Seán. 1-16 aige Muineachán. Bhuel, tá laoch na himeartha, Michael Hurley, tagtha chun labhairt linn anseo ar an dtaobhlíne, fear Ghleann Bhearacáin agus Michael, congratulations, a great win for Cork. Thanks very much. Delighted with the win now. The Munster was a great win, but to come up here now was a long old trek and to beat the Ulster champions is brilliant. It was one thing to beat Kerry in the Munster final in Tralee. Was this a step up? Did you play better today? Um, well, I suppose you could say it was a step up, but it was totally different football. I mean, Ulster football is totally different to playing Kerry. I suppose Kerry was just 50 on 15. Monaghan were kind of a packed defence, so it was different. But I suppose you could say it was a step up. Out of your scores, you're 215 all from play. I mean, that doesn't happen too often. It was a great day for forwards, really, wasn't it? Yeah, it was. Sure, you can see the conditions there are absolutely super. So, and there was a small bit of a wind, so it was super to score everything we play. I think we missed a few frees there last week against Kerry, so we were delighted with that. Every time you got the ball, you seemed to be turning, looking towards goal. Now, there was a couple of times where you looked maybe like you were going to edge in towards a goal itself, but a couple of points from play. You only have scores on your mind. I mean, 'tis fantastic to watch it, really. Yeah, well, that was our tactics, really. We were told that we had a look at the video of when Monaghan played Tyrone last week, and we knew that their weakness was when we run at them. We seen Tyrone run at them, and that was the weakness, so we just counter-attacked that. All right, into the final now. You probably saw a little bit maybe of Mayo beating Dublin. I don't know if you did or didn't, but they have won anyway, so it was Mayo in a fortnight. Yeah, we seen a small bit of it, but we actually played Mayo in a challenge match at the start of the year, so we know they're a tough challenge, but we're looking forward to it. I'm sure you are. Okay, Comhghairdeas le Michael Hurley agus thar ceann EirGrid tá John O'Connor cathaoirleach an eagrais anseo le gradam laoch na himeartha a bhronnadh ar Michael Hurley, 3 chúilín ón imirt inniu. Alright, agus tá Sean Hayes anseo freisin agus beidh focal againn leis. Sean comhghairdeachas. Alright, agus ard-action déanta agaibh inniu. Bhí mar go.